pernah berdialog jo almarhum Adri Simon, Pak Adri Simon, yang dosen yang termasuk rampu. Ya. Kemudian jo Embar Jamal. Aliran Pakiah Rabun. Aliran Pakiah Rabun itu urang mangecekkan asal muasalnyo dari Muaro Labuah. Dari Muaro Labuah. Batua. Tak salah. Tapi kalau dikecekkan asalnyo dari Muaro Labuah, sedangkan Pakiah Rabun tu ko yang namonyo Angku Agung, namo aslinyo Pakiah Usu, asalnyo dari Bayang. Mangko mungkin asalnyo dari Bayang, masalah tu sabagian daerah pesisir selatan itu sajak mulo dari Kambang, Labuhan, Lakitan, Balahan, ka tapi lauik tu urang Pakiah Rabun sadonyo. Aliran Silek Luncua sadonyo. Baa kok Silek Luncua, jo aliran Silek Pakiah Rabun tu ko. Namonyo, kalau namonyo di populernyo di bagian daerah Muaro Labuah Silek Luncua. Di ma asal Silek Luncua tu, kan itu. Dari mana, nah? Jadi, Luncua ko adalah salah satu namo tangkok di aliran Silek Pakiah Rabun dia. Salah satu namo tangkok dalam aliran Silek Pakiah Rabun, namonyo Siluncua. Ado limo batang. Yang partamo sakali Kedong. Nan kaduo Sambuik ka Balai. Nan katigo Siluncua. Nan kaampek Batang Padi. Nan kalimo Patah Itiak. Ikolah dalam limo tangkok di aliran Silek Pakiah Rabun ko, salah satu namonyo tangkok Siluncua. Ah, ikolah bakambang nan Siluncua. Ndak tahu, eh. Sia yang namonyo Pakiah Rabun ko ndak tahu. Namo Pakiah Rabun ko Pakiah Usu. Pakiah Usu. Kalau ado urang batanyo ka Buya, namo Pakiah Rabun ko sia? Pakiah Usu. Buliah ditilik sejarahnyo sampai ka Bayang. Bara tangkoknyo? 30. Langkahnyo baa? Model ko. Ado balabeh? Ndak. Kalau ado aliran Pakiah Rabun ko Silek Luncua ko punyo langkah balabeh, itu ndak inyo doh lai. Itu sajo. Di Minangkabau tu tigo aliran yang ndak punyo langkah balabeh. Yang partamo sakali Silek Pandai Kalana yang namonyo Silek Alif, yang kaduo Pakiah Rabun, yang katigo Tarala. Ah, Tarala ko banyak. Tarala ko kambangnyo di Maninjau, tapi asal Tarala ko dari ma? Kan ndak tahu urang. Ndak tahu urang dia. Tarala ko bukan dari Maninjau asalnyo. Ya. Aliran Tarala Nata ko asalnyo ko Painan, kambang di Batang Kapeh, di Sungai Bungin Batang Kapeh tu. Ndak urang Tarala, ndak urang Maninjau yang punyo Tarala. Cuma bakambang di Maninjau tu lah. Jadi, itu kan ampek aliran Silek, Silek Gadang, Tarala, Tarala Nata, Gulo Tare. Ah, Gulo Tare ko nan ilang. Nan jarang. Ya, Pak Cana kini kan lah dari Muaro Wari tu. Jadi, beliau sendiri menyabuikkan dia memang dari pesisir. Nah, dari pesisir. Bara banyak aliran pesisir tu, harus kita dapek bali aliran. Samo jo pesisir, pesisir rantau. Bagian darat, sajak mulo dari Lubuak Buayo tu sampai ka Tiku tu, ah, tu 14 alirannyo tu, sampai ka Ulu Ambiak. Ah, itu lah. Jadi kan kadang urang tu hanyo tahu jo namo, tapi tak tahu jo asal usulnyo. Kan gitu. Mulai aliran Tari Sewah. Ah, pernah di Paripatan Datuak, jo Datuak Tumangguang ko. Nyo buka ampiang di bantainyo di urang di Solok Selatan tu, di Padang Aro. Manelpon si Eki. "Bapak, ado yang datang dari Pusangka, Pak, namo Datuak Tumangguang, nyo maadoan ko kamari," ajo. Nyo kecek Tari Sewah ko, di ma lo aliran ko ado, yo. Nyo kecek. Jadi, ah, keceknyo, ko, ah, yo. Kalau nak tahu nyo jo aliran Tari Sewah, bisa dibaok tagak, Pak. Nah, tu lah keceknyo, kan nyo ajak sakuburan awak, kan. Ndak usah ditanggapi urang yang model itu, iti awak lo bodoh, inyo. Jadi, dinas di Solok Selatan, kan. Jadi, ndak usah ditanggapi urang tu. Jadi, ambo WA. Tu, Datuak Tumangguang. Ya. Sampai nyo masuak aliran silek Harimau Kumbang, anu, di Painan. Ya. Sampai bantah tu, di mano aliran silek Harimau Kumbang tu di Painan tu, nak sinan aliran silek harimau tu. Nyo kecek Datuak, Tuak, pernah Datuak manyuruang aliran silek, anu, aliran tari sawah ndak? Ya. Tahu Datuak ndak, dari ma asal aliran tari sawah tu? Sia gurunyo tu? Ya. Sia generasi, bara urang regenerasinyo tu, tahu ndak? Ya. Ndak, ambo dek Tuan hanyo sekedar banu, ndak buliah Datuak model tu. Kalau Tuan ndak, Datuak ndak tahu jo asal usul aliran urang, ya, ndak usah Datuak kami singguang, ya. Masalahnya aliran tari sawah tu, guru ambo pernah baguru urang tari sawah tu di Batu Banyak tu, namonyo Pak Maisa. Buliah kito pai tampek tadi tu. Siko permainan tari sawah yang terakhir tu tahun 72. Main Koto Anau jo siko wakatu tu. Tu sampai kini sakah jo kayu pun. Nah. Lantingan kilatan pedang yang dimainkan dari gawang ujuang tu dak taimbang tu, patah tangan kami sotang. Nah, urang Koto Anau dek tu lah, ado kayu kareh di lakang gawang, apo tu. Nah, putuih jo. Jadi, gawang ka gawang tu main tu. Ambo baraja aliran tari sawah ko jo Pak Maisa, Datuak Bagindo Rajo. Anu, Datuak, iyo, Datuak Rajo Mudo, Pak Maisa. Nyo lamo tingga di Padang Aro, kini anaknyo ado di Padang Aro, minantunyo si Is. Ambo dulu maambiak tari sawah tu dinyo. Jadi, ambo pernah baguru di Batu Banyak. Insinyur kan mabok sinan tu. Siwen. Nah, bantah jan kan di pas bunyi, masa yo dipublik di anu nyo, di Datuak Tumangguang. Tasabuik nyo aliran silek Harimau Kumbang di Painan. Tu, Datuak sambarang sabuik se mah tu. Salah, awadan yang urang pasisia ko, Datuak alun pernah den mandanga aliran silek Harimau Kumbang pasisia ko. Etong nagarinyo dari Teluk Kabuang tu, Tuak tu. Ya. Etong nagarinyo sampai ka anu, ka Selaut tu ado. Ya. Ka perbatasan tu den. Bara banyak nagari den. Kecamatan Sutera sampai ka ujuangnyo kayo. Alun ado tarang di talingo den, Tuak, nan aliran silek Harimau Kumbang tu dari pasisia tu. Nyo tanyo dulu di Datuak, beko bisa Datuak manjawab indak? Indak itu Datuak. Tapi bagian daerah pasisia tu, Tuan lo nan labiah tahu. Tapi Datuak mambuek model ko, artianyo urang beko rancu Tuak. Ndak buliah. Aniang. Ah, sudah tu, ndak ado main di anu lai, mangkek gala pandeka. Patang buka di sini tu sangka tu, sudah tu. Buka tu. Masalah gala pandeka ko tahu ndak? Baa caro mangkek gala pandeka tu tahu ndak? Tahu bapak angku-angku tu Datuak di rumah. Ya. Angku Datuak tu. Tahu ndak Datuak, angku Datuak? Baa caro mangkek gala pandeka di Minangkabau ko? Ya. Kriteria tu bagaimana? Ndak mudah-mudah sajo mangkek gala pandeka tu. Sudah bagi gala pandeka, sudah bagi lo sertifikat tu. Ya. Ndak ado di zaman ko, di zaman dahulu mangkek gala pandeka, mangkek sertifikat. Bukan tu. Lantaran apo, den? Yang silek ko sakral. Bajapuik silek ko, ko ndak bagian ko, den. Bajapuik. Sampai jam 2, 4, 12.30 salasai. Iya. Nah, kan. Awak program mungkin 2 jam, sajam, kan. Iya. Jadi, maghrib ndak jadi, sekalian saja pagi, ya. Pagi lah, kan. Awak batai lah. Apa perbedaan antara bela diri asing dan bela diri yang ado di nagari awak, khususnyo Minangkabau? Sampai banyak nan mudo-mudo tu yang ndak mamahami, akhir bara banyak aliran silek yang ado di Minangkabau ko, uraikan di sinan kan. Bukan mengetahui tu, tapi yang pernah tercantum, yang pernah didanga, bara banyak aliran yang ado di Minangkabau. Kalau seandainya ado urang-urang yang batanyo ka adiak-adiak, ka angku-angku mungkin mengenai aliran yang ado di Minangkabau ko, bisa mengecek, walaupun kito indak mengetahui, walaupun kito tidak mempelajarinya, tapi namo silek yang tahu, daerahnyo tahu, alah cukup. Oh, itu. Iyo, ado surang urang yang mangkek gala pandeka tiok kampuang, ya, pakai, nah, itu menyalahi peraturan, peraturan mangku dan. Satahu ambo, Ngku, di waktu zaman dahulu mangkek gala pandeka iko, ya kan. Dalam satu sasaran itu dicaliaknyo anak didikannyo, anak sasiannyo atau guru mudonyo di dalam itu yang bisa, yang mudah dikecekkan, lah dipacayai di gurunyo dalam sasaran itu yang bapandangan leba, balam laweh, bapandang jauah, dan. Iya. Yang bisa diangkek untuak gala pandeka den. Nah, iko ndak lapeh di gurunyo sajo doh. Diimpun lo kaum adatnyo dulu, karapatan. Jadi, indak sumbarang sajo tu. Bapasang detanyo tu di kapalonyo tu ado. Iyo. Barasonyo lah buliah diangkek gala pandeka. Iyo. Lah patuik dilewakan. Lah patuik dilewakan di kana rami. Kan itu. Indak sumbarang sajo lagi ado. Babantaian kabaunyo dulu tu. Indaklah kabau kambiang. Iyo, Pak Ji. Ado lo zaman kini tiok suduik mangkek gala pandeka, yo. Ah, kacau angin tadi. Ndak. Awak bantai datang tu, yo. Ndak bakopi, ndak sero. Ndak, awak ndak mangopi bana. Kalau rumah tagak sinan dia. Ka bukik lah biar dia, di rumah kito bisa banyak bacarito. Insyaallah, Pak Ji. Ambo pacak ka bukik, cuma takekeh-kakeh sah. Tu lah 2 minggu. Kalau ka bukik, Buya bisa ka bukik. Yo. Gak saharian, ya, di rumah awak bacarito. Pak Ji biaso nan gak luang ari, yo? Ambo ari luang kini sadonyo, Buya. Masalahnyo ambo dak manggaleh kini, lah satahun ambo dak manggaleh. Ado masih, Pak Ji, basa kiro lah. Alun. Alun manggaleh lai. Alun ado tampek lai. Tampek ambo alun ado lai. Tu lah 2 minggu ko ambo belok-belok ka Raoh, sajo ka Pasamban. Ka Raoh. Ambo kini. Lah kana-kana nak singgah kana. Ado lah di Kodak. Ado yang lucunyo, ya. Ya. Wakatu ado pertemuan seminar di Balimbiang Padang, di kebudayaan Balimbiang Padang, kan ado muasiri banyak tu. Ya. Muasiri, wakatu M. Rajama masih iduik, ya. Sapri Murad, M. Rajama, Mak Ade, ya, dari Pauah, dari Pauah, almarhum Jungga, banyak dalam itu. Jadi, ambo tibo agak talambek saketek ujan. Ya. Jadi, tibo di sinan, jadi buka mikron kan. Wah, jano jo staf Kemenpora tu. Staf Kemenpora dari pusat kan. Maksudnyo kan, buka maksudnyo kan. Tampak dan tu. Sejarah aliran, ratusan aliran silat Minangkabau. Kaji kan. Langsung awak. Iya. Pantian, cok, baranti wak siko tu, di ratusan aliran silat Minangkabau tu. Iya. Waktu ji, jawab Muas tu kan iko jawab dah. Samo-samo jadi atlet kan. Iya. Iko salah ko Muas tu. Waktu ya. Kalau kito buek ratusan aliran silat Minangkabau, ko doso Kemenpora ko. Iya. Kalau seandainya datang penelitian dari pusat atau penelitian dari luar, gitu, bisa kita menjabarkan, bisa kita magiah tahu aliran ma ratusan ko banyaknyo, apo-apo se aliran yang ado di Minangkabau ko, Iya. Ratusan. Kalau lah ratusan ko Muas, mungkin sampai 500 ko, deh. Iya. Sakurang-kurang di bawah sajuta ko, deh. Ya, itu kan gara-gara penelitian Amra Jamal dulu, deh. Amra Jamal mendatangi sasaran-sasaran, kemudian setiap sasaran itu dicatatlah sebagai aliran. 679 yang didatangi beliau waktu itu kan. Bukan Amra Jamal tu. Kau nak salah kau tu. Awak tak vokal sekali. Iya. Kalau pandapek ambo, Muas tu, yang malunyo di siko bukan individu Muas tu. Yang malunyo urang Minang yang ado di Sumatera Barat ko sadonyo malunyo ko. Kebetulan ado murid ambo yang tigo, si Modi, inyo dan duo, dan tigo, Yudo kan, inyo bawa staf Kemenpora. Tigo anak si Modi kan. Jadi, ko yang harus kita luruskan ko Muas kan. Jadi, bara sabananyo, Ji, mungkin Pak Indra Jamal yang lebih tahu daripada ambo atau Pak Saf, ya, Iya. Indra Yuda kan, Indra Yuda doktor kan, Iya. Indra Jamal profesor lah. Kan Pak yang tahu kan. Dia pun ndak habis dia pun. Ambo buek jadi teka. Iya. Tanyo ka iduik je, paksa ka iduik je. Iya. Ambiak buku sadang-sadang lah tu. Iya. Ambiak buku tu. Iya. Catat. Ah, iyo, si Indra Yuda kan. Iya. Ambiak buku, ambiak sadang-sadang kan. Jadi, kito mulai dari ma kan? Aliran ko mulainyo dari daerah ma kan? Kito tong 19 kabupaten kota kan. Dari ma kito mulai? Kak lah kan. Ah, dari Pak Soh nan dulu urang Batusangka, urang Sungai Patai, dan batanyo dari Pak Soh dulu. Bara banyak aliran di Batu Sangka tu, kok salah. Iya. Sampai di, ya. Iya. Kumango ni, ya kan? Nah, yang lain, tetap Kumango ni. Iya. Oi. Alah, ya, aku lah siap santai lagi. Ya, santai, santai, 5 minit, eh. 5 minit lah, saya. Nah. 5 minit. Dia kata yang cerita di Minang suka. Lama cerita, aku kata saya tu nak habis, habis cerita tu. Jadi, dia tetap Kumango dan. Ada pasal dan. Sungai Patai. Tu lah dia kampuang pasal Sungai Patai dan. Iya. Ha. Alah, itu nan abih nan buah lagi. Ha. Linto, Linto dak masuak dah. Aduh, lai. Aduh, lai. Di sebelah mereka berputar, Linto masuak dah, lai. Iya. Nah. Batanyo bao pasal. Silek yang tanamo bagian daerah Batu Sangka ko apo tu? Iya. Kumango, ya. Iya. Atu pacang Kumango nak, ya. Iya. Minta anu, orang Sungai Patai tu. Iya. Iya nak, ya. Iya. Buliah bacilek langkah, ya. Iya. Iyo, iyo, Ji. Jadi, kalau kito etong samo mulai kabupaten kota, indak sampai ka 200 aliran banyaknyo tu. Jadi, bara, etong deh. Nah, kito mulai dari Batu Sangka. Iya. Yang partamo sakali Batu Sangka silek Kumango nan tuo dulu. Iya. Nan tanamo silek Kumango. Nan kaduo, silek tuo sicabiak kapan Kumango den. Iya. Tu tampek limo kaum. Iya. Pai telusuri sinan den, iyo pindah den. Iya. Semua pai sinan kan. Nah, madai. Sungai Patai. Tigo tu aliran den. Yang bagok, yang ado di Batu Sangka den. Iya. Kalau masuak ka Lintau den. Iya. Aliran silek Lintau tu ado tigo den. Iya. Namo apo, Ji? Iya. Iyo, Lintau Rajo Buo, Lintau Lubuak Jantan, Lintau Tanjuang Mandai, den. Iya. Itu yang tanamo aliran silek Lintau, masuaknyo ka bawah kan jadi silek Pangian, den. Katonyo nan ampek, den. Iya. Iyo nak, bilo kito telusuri ka sinan, tanyo jo urangnyo, den. Iya. Asal silek Lintau ko dari ma? Kumango. Ah, dio bantai sado kan. Alah jadi anak TK dah, boy, mati gitu. Profesor, Ya, profesor. Profesor, doktor, sakurang-kurangnyo SH. Iya, iya, iya. Titelnyo, awak urang Malai, bah. Iya. Ah, bantai. Nah, jadi dah, lawan catak sado jadi guru TK. Mati lah mati dah. Mati santiang di sini. Ah. Sangka, Solok ya. Solok bagian daerah tu baco dulu den. Kota Solok kabupatennyo den. Nah. Kota Solok. Kalau masuak Kota Solok den, itu nak ambiak dari Muaro Paneh den. Dari Muaro Paneh. Partamo sakali Tari Sewah, yang kaduo Silek Tuo Koto Anau den. Silek Tuo Koto Anau ko dulu yang mangambangannyo ko, yang dia pernah mangambang silek di Kerinci tu. Ya, ndak Sialadi, ndak. Iya, tu. Oh ya, lupo ambo namonyo. Tu rumah gadang di anu, di pas di pandakian rumah gadang nan di Koto Anau. Nah, tu rumahnyo tu. Tu, turun ka bawah Silek Tuo Koto Anau, sini tu ka bawah Silek Tuo Muaro Paneh den. Masuak Silek Tuo Kinari ciek. Samo alirannyo tu, bebas aliran silek Tari Sewah satu itu den. Tu pacahnyo ka bawah tu. Nah, lihat tu. Etong, sampai ka aliran silek Simpie tu. Nah, kito masuak salingka Danau Singkarak tu ado. Nah, salingka Danau Singkarak tu nan tanamo aliran silek, anu, Silek Tuo Saniang Baka den. Ah, guru gadangnyo ko dulu sinan nan buka ado den. Kini manjadi aliran silek Singo Barantai. Itu memang catak sampai yang lebih jadi kalau, iya, TK, sampai ka Dharmasraya tu, sampai ka anu tu, sampai ka pasisia tu lah, silek. Iya. Ah, lah punyo sadonyo lah. Ah, lah. Ah, sagan tu sajo nan agiah tu. Iya. Di ma sasaran, di ma urang, tu ndak tantu di den. Iya. Nan tantu di den, nan kecilnyo, nan ndak tantu di den, ndak usah tanyo. Iya. Terus mi. Ah, mati lah. Ah. Ndak sabuik ya kan. Kalau model, kalau aliran Tari Sewah tu dulu, guru gadang kan Panggau, kan ado pusaro macam tu. Panggau, kalau almarhum guru ambo ko, tu regenerasi nan katigo. Regenerasi tu. Ado, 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 ado. Ah, ambo buek jadi anak TK, ya, mati dah. Santiang tu lah surang-surang. Ndak ado, ndak ado sejarah. Bisa tahu saya lain. Di awak punyo sejarah. Iya. Di awak punyo sejarah, awak punyo bagan. Iya. Awak tahu di ma tampek-tampek aliran itu, di ma sasaran induaknyo. Buka. Daftar aliran. Ya. Nah, sejarah ringkas, ringkas pada tahun, sejarah ringkas ni. Awak buek siko di ma asa-asanyo. Tapi kan, kalau ndak picayo, ayo ambo. Tapi dengan satu syarat, biayai ambo dalam perjalanan, ya, ambo tunjuakan sasarnyo, namo gurunyo, sia anak sasianyo di sinan nan iduik sampai kini. Ya. Dia tahu. Carilah, dia tahu. Tanyoan sinan. Yo ndak kecek ambo, apo? Lah batua ambo. Kamu asli bagian tu, kain dalam kita bagian sadonyo. Ya. Mudah ilmu lah. Buku terakhir Muasri nan 25 Pandekar. Alah. Alah, sampai ka, Cik? Ya, daftarnya. Ya. Daftarnya. Di apa tu? Tapi awak nak Pandekar kan lah. Jadi, model tu lah. Tagak cerita banyak, ya. Tapi malam akan tu lah main-main bawah lah. Insyaallah, Pak Cik. Bila hari singgah, ya, tu. Ya, agak dua lah, tunggu, biar di, Iya. Ini aja nah. Ini ya. Kalau tersirip baca tu.